Hunto cu Cede Aruba nos tin e proyecto di Ban Biba Bario. E ta un proyecto cu Cede Aruba a bin cune. E idea di e proyecto ta pa eigenlijk trece mas bida den barionan. Anto aki nan e veld di e Stichting Esso Heights Playground, unda nos tin nos trainingnan, unda nos ta bin cu e muchanan di bario. Y conhuntamente cu KPA, Cede Aruba, Ibisa, anto nos mes di Stichting Esso Heights Playground, nos a bin akinan hunto, anto e ta bira un dia gewoon pa hobennan pa haci diferente deporte. En total nos tin un average di ongeveer un 40 mucha, tin bia nos tin 60, pero ban bisa un average di 40 muchanan. Anto e idea ta pa nan haci hopi deporte. Cualkier, awe nos ta haci basketball, nos ta haci tik, nos ta haci trefbal, awor aki nan ta bezig tambe cu volleyball. E idea ta pa e bario biba. Anto tambe pa trece e comunidad di bario hunto y pa nan wak tambe, bijvoorbeeld den e caso aki, ki potencial tin riba e playground aki cu nos tin di Stichting Esso Heights Playground. Esaki nos tin basta bia caba, nos tin segun for di aña pasa caba nos ta bezig cune. E ta manera mi a bisa anteriormente, e ta un iniciativa di Cede, anto nan a acerca mi persona como cu mi ta di parti di e fundacion, anto tambe cu mi ta coach tambe di basketball, anto mi ta hopi den comunidad, nan a acerca mi cu e idea, anto mi bisa: "No, e ta bon. Laga nos trece bario hunto, trece muchanan cu ta efonan cu no ta haciendo hopi, por ta keda cas demasiado." Anto nos tin un veld akinan cu nos por usa pa cualkier deporte, cualkier actividad cu con. Nos tin for di aña pasa y tur djaweps ta nos beurt, anto KPA ta join nos, Ibisa ta join nos, nos di stichting tambe cu nos hobennan, y tur hende ta join nos gewoon ariba un dia asina. Ami ta encarga cu esun di parti di pariba di brug. Cede tin su programa y cada bario tin un dia cu nan ta bay bishita nan hunto cu e team di KPA, Cede, Aruba, Ibisa, Weganan Ariba Wiel, tur cu ta encera, tur cu ta cay bou di e programa di Ban Biba Bario, nan ta bishita nan riba un dia. E idea ta grandi, e idea ta pone afo tambe. Mi ta bisa tur e hobennan di comunidad di San Nicolas, vooral e zona di Esso Heights, pa nan gewoon bin join. Una bes cu nan wak e auto di Ibisa, nan wak e auto di KPA, nos semper t'ey, gewoon bin join. Pasobra e idea ta pa nos tur bini hunto, anto nos tur haci deporte, anto pa e Ban Biba Bario e bira algo grandi tambe, anto pa e sigui ripiti tambe, pa no muri.